I Awang Bariame namai gu Zeme News ma nsa ge haimena ze kelum de lei. Hezie 15 Saturday mai ge Himanta Biswa Sarma, Assam gu Chief Minister, Gumotagaon, Nagaon District ge pa mbeipat ze bambe luage gari mpui ge gari ramme je pe gu guard zai kechipaîme ramme ne gari tew ntau nibe ziegene pera ta ze gari je tat dai ra hangge pa ne rang gai de lei. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa ze, I mâ ga Maharaj heguang mei ze pa ne kacheu lei. Zai chige gari tew ntau nibe ge ambulance, bus kedidibe kambeibe gari ramme pa patbe luage pe gu chipaîme ramme zai guardme ramme ne gari tew ntaube ge pa pelung ai lak de lei ze sa lei. DC साहब, ये क्या नाटक है? क्यों कोई राजा महाराज आ रहा है क्या? हट! ऐसा मत कर आगे। लोगों का कष्ट हो रहा है। पूरा गाड़ी जाने दो। Zai Indiaram ge samrambe ge tâtewme ramme kedime centre ge bam ramme ne sa ze, zenai Supreme Court ge penui ne dam ze, aipau COVID-19 gu vaccine ze nchi chine kam mak ku lei ze penui ne samram keu gai de lei. Mi ne nei mak tina aipaube COVID-19 vaccine ze nchi chine mi ze du kap ra hangge Supreme Court gene samram keu gai de lei. Zai Indiaram gu pepei ge samrambe ge dilangbe peu Honourable Prime Minister Narendra Modi ne sa ze, Indiaram ga COVID-19 zai Omicron variant COVID-19 herareja hing ra hangge mâ de ga de lei ze sa lei. Zai Indiaram ge chuna COVID-19 isolation bed bambe lak 18 lamui lei zai chige special bed henapoine ramme je kai rabe hangge chang 90 lamui lei ze sa lei. Zaine chi runne mak ze oxygen michui lu pat lakbe ge michui lu ra hangge oxygen peibe tingkai bung ze du lak 5 si Indiaram ge lamui lei. Zai chi runne mak ze lak 140 ICU bed hezei i kaksangbe special ICU bed du lamui lei ze sa lei. Zai PM Narendra Modi ne sa ze pebâm sangne state nsangne ge aipaube oxygen zai hezei ICU bed ramme kecham chabe henapoine ma hangge zai kanram ze kai ra hangge kanramme zei ra hangge pebâm sangne ge state nsangne ge peipat kai ne lei ze nzimai PM Narendra Modi ne sa de lei. Zai pa ne nkeune ze kecheu gaibe sam pei ze Indiaram ge Omicron COVID-19 heraret kechibe ndetpe ngkie sang de lei, leuse du mâ de hing ra ga lei kagene anui ba ntik mi lau zai mask kai ze bam lau ze pa ne rang lei. Zai Haryana Gurgaon ge BSF Border Security Force officerme dagene rangkâng crore 14 riagum zai kechâk ramme pemi crore 1 mi riagumbe zai gari ramme zai pemi hunghungbe ramme penui dagene tipat de lei ze BSF Deputy Commandant Pravin Yadav ne sa de lei. Zai Indiaram kum 2021 ge Forest Survey report tewwangbe ge hênam pi ze, hênam pebâm dibe pi wangbe ge, railangbe tew ze Mizoram ne pebâm dilangbe wang de lei. Mizoram ge 84.53% hênam dibe wang de lei, zai Arunachal Pradesh ge 79.33% wang de lei, zai Meghalaya ge 76.00 percentage wang de lei, Manipur ge 74.34% wang de lei, Nagaland ge 73.90% hênam pi wangbe ge pebâm dilangbe forest dilangbe Indiaram ge wangbe ge North East state ne ngaukam ni de lei. Nalangbe tew ze Indiaram ge COVID-19 herarit kechibe patbe benai COVID-19 2019 kum ge patbe gu rang gai dai ra de lei. Indiaram ge Omicron herarit kechibe pat kedaibe nzimai kum ta kang 24 lung gene 2721 kechibe pat de lei. Zai i dai dime 947me i dai di de lei. Zai chuna active bambe 1774. Zai pelane COVID-19 Omicron case patbe 8209. Zai pelane tew ze chuna active bambe chuna Omicron COVID-19 ne nra ze bamme 5100. Zai i dai dime pelane tew ze 3109 lamui lei. Zai COVID-19 2019 kum gene herarit patbe nzimai 24 hours lung gene nra pat kedaime 2,58,89 nra pat de lei. Zai chuna pelane Indiaram ge COVID-19 herarit gene nra ze bamme 16,56,341. Zai 24 hours lung gene i dai dime 1,51,740. Zai pelane tew ze nsin ze chai dime COVID-19 gene 385. Pelane tew ze COVID-19 herarit Indiaram ge pa kaibe crore 3 ze lakh 73 ze chang 82,253. Zai pelane i dai dime crore 3 ze lakh 52 ze 37,461. Zai pelane tew ze chai dibe lakh 4 ze chang 86,451. Aize pelane Indiaram gu COVID-19 update de lei, misui de lei, ningnui ne pie gai beibe ziegene, namai gu Zeme News ma nsa peibe aigene sau gai de lei.